Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws yom. Hmo no yog ib hmo zoo thiab kuv yuav los qhia txog ib zaj kev kawm los yog ib zaj lus nkauj hais txog peb cov Hmoob coj txoj qub kev cai no yom. Zaj no mas tsis hais zaj dab tsi thiab, yog ib zaj qhuab ke na yom, ib zaj taw kev los yog luag hais tias xa tus tuag mus no los mas. Nws yog thawj thawj zaj uas thaum yus mus ntsib tus tuag thiab yus hais na yom. Mas kuv kuj yuav tsis los hais dab tsi ntau thiab. Zaj nkauj xa tus tuag thawj zaj no mas nws kuj tsis muaj dab tsi thiab, nws tsuas yog ib yam li hu thaum yus mus ntsib tus tuag xwb, nws tsis tau xa thiab na. Nws hais li no. Ces zaj no yog ib zaj qhuab ke Hmoob Dawb na yom. Ces kuv yuav los hais rau peb sawv daws kawm sawv daws noog yom. Yog tias nej cov ntseeg Vajtswv los yog ntseeg pem yam nej tsis nyiam noog no los tsav mus noog dua lwm yam na yom. Vim rau qhov tias qhov no qhia thiab coj los rau cov neeg xav kawm xwb na yom, thiab tsis tas li ntawd los peb cov Hmoob tsis tau ntseeg tsis nyiam kawm no los ho txhob los kawm thiab, thiab txhob los noog na yom. Rau qhov tias nej noog tag los ib tsam nej ho tsis nyiam thiab nej ho sau ntawv cem cem kuv ces kuv laj laj saib nej yuav ntawv na yom. Ces kuv yuav los hu zaj nkauj no mus na yom. Hu tsis zoo los nej lam noog na, txhob thuam thiab yom, vim rau qhov tias yog tias nej paub ces tej zaum nej yuav thuam, tab sis nej tsis tau paub ces nej kawm na yom. Zaj nkauj nws hais li no na. Tam no tsaus tau ntuj hiab teb, yuav ntxwv lawm cas xwb voog los txog. Tsaus tau ntuj hiab teb, yuav ntxwv lawm cas xwb voog los txog. Cas txhua niam txhua li ziag kuv tuaj txog nrag lub rooj li tag, hnov koj lub suab ntsa. Cas ziag no kuv tuaj txog nrag lub rooj li tag, tsis hnov koj lub suab ntsa. Li no, rov qab hu dua hauv paus. Tam no tsaus tau ntuj hiab teb, yuav ntxwv lawm cas xwb voog los txog. Tsaus tau ntuj hiab teb, yuav ntxwv lawm cas xwb voog los txog. Cas txhua niam txhua li ziag kuv tuaj txog tau lub rooj li tsuas hnov koj lub suab luag. Cas ziag no kuv tuaj txog tau lub rooj li tsuas tsis hnov koj lub suab luag. Cas txhua niam txhua li ziag, cas ntshe ziag no kuv tuaj txog nrag lub rooj li tag pom tau niag ib tug pw li koj tuaj mus nrag tag. Yog koj los tsis yog, yog koj ces tsa lub ntsej tuaj mloog, tsa lub muag saib. Kuv hu tau nkaus pem tau dab los rau koj noog, nas tub tuaj tej xwm lawm. Nws hais li no xwb ne yom. Zaj ib mas nws luv luv xwb na. Ces hmo no peb los kawm zaj ib na yom. Zaj ib nws muaj li no xwb. Yog tias leej twg tau taub ces kuj tau taub, yog leej twg tsis tau taub ces kuj sau ntawv tuaj kuv mam qhia na yom, thiab hu xov tooj tuaj kuv mam qhia tim tim mij no yom, qhia kom tag tag no yom. Nyob zoo nej sawv daws na. Ces hmo no peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib rau lwm hmo nyob zaj tsuas ntxiv na yom. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.